Bennengnge irita iyaro tau kapere'ero napamate Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yatawaffahum al malaikatu. Engka to malaika nautus Puang Allah Ta'ala. Tapi de napada ero na malaika'e ko to mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya malaika'e nautusse Puang Allah Ta'ala untuk dampingi to mateppe'e nabici. Tapi iya malaika'e untuk cabu nyawana to kapere le podai makkeda, "Al malaikatu yadribuna wujuhahum." Malaikat bukan datang membisik, akan tetapi lettu'mi malleppa. Lettu mabbappi. De isseng majjaguru gaga, de to gaga wita penafsiranna koro. Makkeda bawammi lai gasa tappana ko tau kapere melo icabu nyawana. Gasa. Nappa wa adbarahum, lai gasa lekke'na. Gasa lekke'na. Nappa le podangngi makkeda, "Liyadzuqu adzabal jahim." Peneddingi ladde'ni paccallanna Puang Allah Ta'ala. Magi nengka tappana nagasa malaikat, masa muslimin jamaah sholat maghrib yang sama hadir, tannia otak kecilnya nanya guru nateppa marenna. Iyaro tappana de nengka nangolo ko Puang Allah Ta'ala. Iyaro tappana de nengka nasapu-sapui wae jenne'na untuk taat lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi nengka lekke'na nagasa malaikat untuk napasse massu iyaro rohna, nasaba iyaro lekke'na de nengka naroko. Ya sempajangnge tu poling poko, "Ya ayyuhalladzina amanu rka'u wasjudu." Eh, sininna to mateppe'na Puang Allah Ta'ala, rokoki, sujuki, assempajangngi, ajjenneki. Iyako de nagasa matu malaika lekke'ta. Insya Allah. Istiqamah, mannennungeng iyaro makke Puang Allah Ta'ala, tatanazzalu alaihimul malaikah. Narekko melo'i mate matu, engka malaika bici'i. Kenri nabbicika ko doccilinna. Aga nappa ero malaika'e? "Alla takhafu wa la tahzanu." Aja' mumitau mate, aja' mumaserininnawa salaiwi lino. Dua persoalan penting, tellu. Peddina ko melo icabu nyawae, sakaratul maut i tauwe, perrina inawa-nawai ero kamponna kiburu'e nappatta mello, kemudian sesse kalewe untuk melo salaiwi lino. Magi to mito lo mate, nappatta mello. Kamponna alatie melo ilowi. Nasalaiki sumpulolota matu koro yase. Madde anakta, madde beneta, madde waramparangnge, mosoddo e koro pura napake te napalisu manetto. Iya. Tana yawa, tana monri, tana yolo, tana yase. Magi namasarininnawa tauwe matu ko melo'i mate salai lino? Meloni lai salai maneng sininna anu purae maladde lai poji. Salaini bolae, salaini otoe, salaini motoro'e, isalaini appoe, isalaini ana'e, galungnge, dare'e, salaini tokoe, isalaini bunga-bungae. Ina gaga. Apa maneng. Kati bunga-bungae maccio. Pa make tau ita nala bunga-bunga. Assara'ni talia mopo ri cukke-cukke, meni mangaribi depa nassempajang. Isalai maneng iyaro matu gagae. Aga naseng malaika'e, rigau dena gaga pakkullenna tau mateppe'e ko melo mate. Terri manenni tauwe ko seddena, dena gaga pakkullenna ana'na manittunna appona. Makkeda malaika'e, "Wa absyiru bil jannah." Lao bicikko, lao pacaddio-dioko nasaba suruga. "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Iya engkae pura najanciakki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyakko Al-Qur'angnge, de gaga le janci suruga, sangadinna pada idi manengmi to mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Sabbara-sabbara mokki, Pak, mappaddudu-dudu tuo ku linona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting akidata makanja, la ilaha illallah. Kemudian makanja atturuta, taatki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takkatenni masse'ni tu nato mate, insya Allah. Iya. Iya lino, aja mo tapoji ladde'i. Iya, sederhanalah. Iya. Iya moja tu lino, tali lao lisu, lao lisu maneng ka, 40 ni taung, 50 ni taung umuru'ta na tali melo mopi mappasipulung, mappasipulung. 20 taung umuru'na mappasipulung. 20 ke 40 mappasipulung. 40 ke 60 mappasipulung. Weh, maneng ka tali pasipulungi maneng ero gagaenna to meloni je jokke. Meni salaie, meni mattolae. Iya. Kemudian doa, "Alladzina yahmilunal arsya Iyaro malaeka'e naissangi arasna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man haulahu, dan kemudian dia tawaf di bawah arasnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yusabbihuna bihamdi rabbihim. Malaikat yang selalu bertasbih dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang malaikat itu tidak berdosa dan dia tidak dijanji dengan surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yu'minuna bihi, dan malaikat itu beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tangkalingai. Wa yastaghfiruna lilladzina amanu. Tabayangkan, Pak, Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, surah ke-40 ayat 7, lisuki titete matu. Ternyata Puang Allah Ta'ala ladde'na napurennu yasengnge to mateppe, malaika'e secara tertulis dalam Al-Quran sampai hari ini tidak boleh dihapus, karena itu adalah wahyu dan mutlak itu adalah benarnya. Apa kata malaikat? "Wa yastaghfiruna lilladzina amanu." Eh, Puang, taddampengi toi kasi dosa-dosana to mateppe'e. Malaikat yang ribuan, yang triliunan, tidak bisa dihitung jumlahnya, setiap hari mendoakan orang beriman itu. Begitu mulianya orang beriman di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu anak tampai tali nadoakangi, Pak, melo nala galungnge ko to mate. Iya. Iya malaika'e degaga hubungatta, degaga hubungan nasab, tidak ada perkawanan dengan malaikat. Malaikat itu diciptakan dari cahaya, sedangkan kita ini dari tanah. Tapi karena keagungan Allah, kebesaran Allah, kemuliaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Dia mengqurankan ayat itu sebagai penggembira bagi orang-orang beriman. "Rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ilma." Doana malaikat napatterui. E Puang, sininna iyaro, "Rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ilma." Iyaro ko to melo berdoa, iyaro engka mopa sambunganna doana malaikat e, meloi nadoakangngi to mateppe'e berkaitangngi atuo-tuoanna to mateppe ri munri. Jadi natambai makkeda, "Silloa paddissengetta Puang, sininna anu tapancajie pakkamaseta sibawa paddissengetta." Nappa makkedani, "Walladzina tabu." E Puang, tatarima ti toba'na to mateppe toba'e. Tatarima ti toba'na to mateppe'e. Wa min abaihim, ya. Ampunkanlah dan terimalah tobatnya orang-orang beriman itu sendiri, dan wattaba'u sabilaka, orang yang berada di jalanmu, orang yang ada dalam Islam, orang yang meniti Islam, orang yang bersyahadat, bernabikan Nabi Muhammad, berislamkan kepada Islam, dan menegakkan salat. Wa qihim adzabal jahim, dan peliharalah orang beriman itu dari neraka jahim. Pada tu doata iyaro, kada, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." E Puang, talengnga decenna lino, talettoka decenna akhirat, kemudian pabeleka pole ko api neraka. Millau doasi malaikae makkeda, "Rabbana wa adkhilhum jannatin." Iya nengka aya okko Al-Qur'angnge pura curitai ranaka, tatajengngi penjelasanna suruga matu munrinna tu. Iyako engka aya pura bicara tentang suruga, tatajeng si matu engka penjelasanna ranaka. Makkoni ayae makkeda, "Wa qihim adzabal jahim," tapabelaiwi pole ko api neraka paccallatta Puang ana appona Adam mateppe'e, "Wa adkhilhum jannatin adnil lati wa'adtahum." E Puang, taputtamai toi suruga, suruga Adnen iya engkae pura tajjanciang. Tangkalinga ro dua ni ayat tentang surga. Suruga iya engkae pura tajjanciang to mateppe'e, man salaha aba'uhum, bagi bapaknya iya madecengnge amala'na, wa azwajuhum, sibawa benena, wa zurriyatihim, sibawa ana'na. Siddiki keluarga nadoakangngi malaika'e, tapatamai Puang ambo ana'na, tapatamai indo ana'na, tapatamai ana'na. Begitu agungnya Allah, begitu mulianya para malaikat mendoakan kita. Magai ampe tu ko safari tauwe sitonra-tonra, iya. Sangadi halangangi bedena dena lo, ya. Pak itu teh ko mada safari. Pada lamari sitonra benena. Iyana jokka benena, jokka ti lakkainna, iyako jokka lakkainna, jokka, tamani wettue. Nah. Tama suruga. Magi malaika'e makkeda manennengngi ko tamai ambo ana'na, de natama indo ana'na. Tama indo ana'na, de natama ambo ana'na, manenneng si indo ana'na. Yako tama indo ana'na sibawa ambo ana'na, de natama ana'na, masareninnawa mui kasi okko suruga. Makanya, iyaro malaika'e napassukku-sukkui Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkeda, patamai ambo ana'na, patamai indo ana'na, patamati ana'na. Justru membangun peradaban dalam kehidupan muslim di muka bumi ini, aja naleta mi bawang taperhatikan. Ibu e makoto, aja naleta mi taperhatikan ibu, makkedae, tanre ambo anakku, tamati aturanaka ko de, de. Tapadecengi kasi alena tu makkaresongngi, Masya Allah. Alena makkareso esso wenni, ele karewe labu kesso, alena maggalung, alena maddare dan sebagainya, nengka yanre sibawa, supaya bisa nanti anak-anak juga begitu. Jangan dibiarkan anak terlantar, makkedae, pessatoni rek betta, tamati atur, tidak boleh. Karena ini adalah doa malaikat untuk kita orang beriman, masuk surga suaminya, masuk surga ibunya, indo anakna, masuk surga juga anak-anaknya. Yang terakhir, iyaro to mateppe'e sukkuni jancinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi magatosi teko kapere'i. Surah Al-Anfal ayat 50. "Walau tara idh yatawaffal ladzina kafaru." Bennengnge irita iyaro tau kapere'ero napamate Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yatawaffahum al malaikatu. Engka to malaika nautus Puang Allah Ta'ala. Tapi de napada ero na malaika'e ko to mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya malaika'e nautusse Puang Allah Ta'ala untuk dampingi to mateppe'e nabici. Tapi iya malaika'e untuk cabu nyawana to kapere'e, le podai makkeda, "Al malaikatu yadribuna wujuhahum." Malaikat bukan datang membisik, akan tetapi lettu'mi malleppa. Lettu mabbappi. De semaja guru gaga de to gaga wita penafsiranna koro. Makkeda bawami lai gasa tappana ko tau kapere melo icabu nyawana. Gasa. Nappa wa adbarahum, lai gasa lekke'na. Gasa lekke'na. Nappa le podangngi makkeda, "Liyadzuqu adzabal jahim." Peneddingi ladde'ni paccallanna Puang Allah Ta'ala. Magi nengka tappana nagasa malaikat, masa muslimin jamaah salat maghrib yang sama hadir, tannia otak kecilnya nanya guru nateppa marenna. Iyaro tappana de nengka nangolo ko Puang Allah Ta'ala. Iyaro tappana de nengka nasapu-sapui wae jenne'na untuk taat lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi nengka lekke'na nagasa malaikat untuk napasse massu iyaro rohna, nasaba iyaro lekke'na de nengka naroko. Ya sempajangnge tu poling poko, "Ya ayyuhalladzina amanu rka'u wasjudu." Eh, sininna tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala, rokoki, sujuki, assempajangngi, ajjenneki. Iyako de nagasa matu malaika lekke'ta. Nappa napodanni Puang Allah Ta'ala, "Liyadzuqu adzabal hariq." Peneddingi madecenni paccallanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk sementara. Depa matu ko kiburu'e. Kemudian, "Dzalika bima qaddamat aidihim." Yang demikian itu adalah karya tanganmu sendiri. Limanna sikoro napau Puang Allah Ta'ala, nasaba magai. Iya limanna de nengka nakkai untuk angkat tangan mappakaraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tellu narampe Puang Allah Ta'ala, tappana lai gasa, lekke'na lai gasa, limanna assele limammu na itu pura tuo ko linona Puang Allah Ta'ala maka itta. 60 taung, 70 taung umuru'mu. Yalekko umuru maka lampe, ipalengka dallemu, ipalengka tuo-tuomu, napalengka anrewe inungnge, napakengka manengngi Puang Allah Ta'ala. Ternyata kau tidak salat, maka rasakanlah penderitaan yang Allah berikan untuk sementara di dunia. Kemudian, "Dzalikum laisa bidzallamin lil abid." Yang demikian itu Allah tidak pernah menganiaya hambana, nasakkarengngi Puang Allah Ta'ala kongka matu persoalan naruntu anak appona Adam makkeda, aja sina Puang Allah Ta'ala mutaru-tarui, manengka nagasa ko malaika wettumu melo mate, manengka naperra iyaro lekke'mu malaika na wettumu melo mate, makkeda Puang Allah Ta'ala, iyatu iya de nengka lago bawang atakku. Cuku'ni bateku malengngi agaga, cuku bateku pinrengngi umuru, waleng esso, waleng wenni, waleng wae, waleng udara, waleng langi, waleng tasi, de'ka nacappu tasi'na bale, mabballe iyatu atakku ko nasa ko de nengka nanre bale. Pakkanre bale, pakkanre werre, cappu maneng aga ko lino nataro. Ye. Kaniki, kaluku, kaluku lolo, kaluku toa, kaluku taruanna nanre maneng. De gaga. Dan itu adalah rahmat dari Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, de logo bawakko, iko matogo bawang itu alemu. Genna'ni bateku, engka nabi, engka ustaz, engka safari tali maccenni kiri kanang. Idi pa sabbara moki passaparie. Yako de nalotai mabbere jama, Lomo tu metu. Yako ti essoe baja pi, yako ti ambo'na ana'na pa, yako ti ana'na appona pa, yako ti api appona mateni. Mate toni ustaz ya, engka mua tu ustaz baru. Make ustaz, make pesantren makkokkoe, pakkapelakuran sungguh banyak sekali. Insya Allah, mudah-mudahan Puang Allah Ta'ala napabbarakka siruntuketta. Memuare hari-hari ke depan, Pangkajene Sidrap, negeri yang kaya, kaya raya, ya, padi, sawah, padi, sapi, apa, macam-macam sekali penghasilan di daerah Sidrap ini. Tergantung kita mau bersyukur atau tidak. Apabila kita bersyukur, maka Allah akan menambah kebaikan-kebaikan agarkan kita hidup di sementara waktu ini mendapat kebahagiaan dunia dan akhirat kelak nanti, insya Allah. Nasibaya dampeng mega, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Rabbana ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Mudah-mudahan orang yang ada di sekitar masjid ini, Allah akan membimbing, membukakan hatinya, melembutkan hatinya untuk hadir dalam salat berjamaah di setiap waktu, di setiap saatnya, sebagai tanda bahwa kita ini hamba dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena kita juga akan mati nantinya. Ada bekal, tidak ada bekal, disuka atau tidak, tunggu. Kematian akan datang menjemput kita dan orang mengantar kita ke tempat peristirahatan yang terakhir. Sendirian kita tinggal berbaring, tidak ada teman, tidak ada sahabat. Semua yang pernah kita pernah cintai di muka bumi ini berpisah dengan kita. Sebelum kita berpisah, mari kita berbuat yang terbaik. Jangan untuk orang, untuk diri kita sendiri. Baik bapaknya, anaknya, ibunya, supaya masuk surga semua, insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.